Ade, who carry bread from my room? Papa, he's the one. He's the one. I was telling him not to carry it. Emma, you get mind carry bread wey I keep for my room. Na lie. No try that thing wey you wan do. Stop that play wey you wan do. I no be Ade o. Before I go put am for your body, what on? Jesus! Jesus! I take reach Port Harcourt, and where my bag? Go and ask your grandfather. And wetin I go do now? My mama go finish me o. What's up, my people, on a day? It's your boy Obi King, and I'm back again with what I do best, comedy reaction. So please make sure to stick to the very end of this video, because trust me, it's gonna be a blast. As in, just take my word, it's gonna be a blast. You understand? So make sure to watch to the very end. Subscribe if you're yet to do that, and drop nice comments, my people. Above all, share my video. E dey important. You feel me? So don't play. Let's go have some fun. Dubi, thank you so much for coming out for me. It's fine. See, as a matter of fact, I really like you. I'm not here for joke. Like, when I say it, I mean it. I'm not like all these Lagos guys. I'm different. I actually like you too. Really? Yes. So does that mean you're gonna accept to be my girlfriend? Of course. Wow. You don win. I won't have to go to the party alone. I'm going for a party. Yes, next tomorrow. What party is that? It's actually my birthday. Hey! Hey! Your birthday party is next tomorrow. Yeah. What's going on? Wetin dey happen? Is everything okay? Why everything go dey okay? Relationship wey we don start today. Ha! Your birthday na next tomorrow. Odogwu, please. Abeg o, me wey my own birthday don pass. Go do your birthday in your family now. But na him be guy, na you na woman. Ah! Hello, Papa. Jesus! Wait o, na your business be this. Wetin dey look? Sit down, make I bring drink for you. Hey! Drink from where? Drink, na drink full here now. Stop that. Drink dey dey this kind place. I no go kola you again. Wait o. Na this business you dey do? Work dey Nigeria. Hey! One man. So wait, all the book wey we study for school, you wey be first class graduate, you dey sell coffee. Na insult you waka come here, come insult me. Can you imagine? Comot here, I buy coffee, make dey go. Never! I will never! You no go fit patronize your friend. For this business. Oga, it's okay now. My brother, find better business do. It's a shame. People no die. How I go take sell? My own prayer. What sort of prayer? How you go? Jesus. People go everly die now. I no want trouble. Ah. Ah, customer, welcome o. Ha! Who be your customer? For igbu ozu? Ah, no vex, sorry, no vex. Wetin you want? I come buy coffee. Coffee? Who die? Na one boy wey dey owe me since 2 years. This boy carry am for mind say he no go pay me my money. Right now, I wan follow am spiritually till he enter. You see Sabinus? I go show am pepper. Sabinus. You see Sabinus? I go show am pepper. Oga, na Sabinus? You know am? Oga, no worry yourself. I know. No worry yourself. Oga, come, come. Oga, come. Oga, as na Sabinus, eh? Carry this coffee. Yeah. No worry, I will give you 50% discount. Just carry the coffee, make dey go. If I hear say e still dey inside. Oga Tony. Oga Tony, please. Please help me, please. Problem. Just 7,500, and I'll pay you back in 7 days, I promise. That's no problem. I promise. Wait. 7,500. Oga Tony, thank you so much. It's okay. You're like, Brother wey dey borrow 7,500, good afternoon. Na him dey borrow 7,500? Yes o. See head, abi? Na the guy wey I borrow 7,500 be that. Huh? Guy dey suffer. Omo, this guy dey suffer. God. Sorry o. Sorry o. You really dey suffer. Try. I'm scared for my life. The guy wey dey borrow 7,500, him bus stop dey. Ah, 7,500. 7,500. That was a powerful testimony. Can we have the next testifier? Oh, please come. Let's celebrate him. You're welcome. You go talk and say everybody person 7.5. So I want to testify that that brother is owing me 7.5. God has provide for me. God did not provide for him. God, that's why I give him 7.5. I want to glorify God in my life because it's cash I borrow him, not transfer. Hallelujah. Okay, why will you borrow money from somebody that will embarrass you like that? I don't know. I was stranded. Have you not heard of Oga Cash? Who is Oga Cash? Oga Cash is the next generation loan liberator. So you can get your loan now within 5 minutes. Brandon, an advert you carry on school. Yes, on Play Store and on their website. Just check it now. www.ogacash.com. I've gotten it. So easy. It's so easy. Instantly. Within 5 minutes. Give me your account number. Shebi I say you pay me 7 days. I've gotten a loan from Oga Cash. Please give me your account number. Is that why you are forgetting your humble beginning? Because of Oga Cash? Give me your account number. Make give me money back. Seven. Don't worry, 7 days, you just give me 7. No, give me your account number. Give me your account number. You want to tell the whole world say you borrow am 7.5. Adi, why you allow your papa to go slap you every day? I don't want trouble. Every time your papa dey slap me, me, my papa never slap me before. Eh? Dem no born am well to slap me. Eh? Your papa never slap you and you dey like this? Forget that thing. I say my papa never slap me. Ade, who carry bread from my room? Papa, he's the one. I was telling him not to carry it. Emma, you get mind carry bread wey I keep for my room. Na lie. No try that thing wey you want to. Stop that play wey you want to. I no be Ade o. Before I go put am for your body, what to? Hey! Jesus! You don go first man. I take reach Port Harcourt, and where my palm? Go ask your grandfather. Na wetin I go do now? My mama go finish me o. I wan just finish today. God help me, God help me. God help me, na die I dey. Na slap carry am go come Port Harcourt, come back. Getting yourself into trouble with your own hands. Babe, send pass my concealer. Oh, okay. Yeah. Thank you. Wait, how did you know about concealer, Adetola? Which one be? Answer my question. How did you know about concealer? Sit down there. No, how do we get here now? Sit down. Start talking. How do you know about concealer? What's your problem? I told you bring concealer. You did not think twice. You brought it. Yo, o tún fọwọ́ gún mi lójú. O tún fọwọ́ gún mi lójú, mami. Which side chick did you take shopping? Eh? She told you, baby, I want to buy new concealer. You took her. Eh? Your side chick. How? No problem. It's fine. From today, you don't have any girlfriend. Just go and meet your sneaky link, your side chick. That person. I don't even know wetin be the concealer. Go and meet her because it's not me. Rubbish men. Lami. Wetin be concealer? No! Even me, I no know. Hello, everybody. Shaggy. I say I no get money. One man. Oga, but the remaining 200 naira wey dey with me na dey go Bet King shop go play. Me sef wan ball this weekend. Ole, ole. You go Bet King shop and you be Bet Naija ambassador. Hello? It's okay. Yeah, yeah, yeah. Oh, sorry, sorry. Okay. Hey, hello. How are you doing? How are you doing? Orí ẹ, so you dey okay? I dey with you. You dey with who? Something dey worry you. You dey with who? You know, I no dey with you. Person wey hear you now, dem go think say we dey do collabo. Wetin dey inside that bag? I dey for you. You dey? I say make you know you dey for my 40 years. Wetin dey inside the bag? Na cloth. Na cloth dey inside wey dem dey shout ole ole. Na cloth dey inside. Oya, open am. I'm on. Lórí burúkú. Open am. Hey, na dollars o. Why you dey shout? You dey craze? You wan make dem catch us? Catch us ke, abi catch me? Hey! Yes? You see as if money dey like this. If you no wan make I hand you over to the police, we go share am. Okay. 60-40. Hey. Na me jump first, na me police dey chase. You wan do 60-40? Baba, 70-30. Who go collect 30? You know. So me I go collect. See person wey I wan save. You help me dey negotiate. Oya, no worry, make we dey go police station. It's okay. It's okay. Ẹ ṣá, 50-50. 50-50. Oya, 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 oya. I just pity you ni o. Àrò mi, I no go like make my younger brother go police station. Oya, máa lọ, máa lọ. Ó ti ọmọ pẹ́. Wàá ṣeré. Hey, yeah, Ọlọ́run. Hello. Azubike, wà help me order as you. No. I dey come your area now. Hello, man. Young man, come here. Run o. Were you able to catch him? Cashew, you thief. Ẹ̀gbọ́n, that boy, he dey run. Okay. If you see the way he dey run, he run pass Usain Bolt. Eh? That boy, as he dey like that, suppose dey run for Olympics or not. Wait o, did you at least know where he ran to? Run go where he ran in. I say person run pass me, dey say you hard. Person be say as he dey run like this, why I shout, "Ole, ole!" He just bring out gun. Eh? So hard like this, na so he shoot me. Jesus! See am, you see am. Thank God for the juju wey my grandmother give me. Na why the thing no enter. Ọlọ́run. You say what? Let me just compensate you. Oga, you no worry, no worry. Ah, haba. You wey be say dem just steal your dollar, I go come see say no na. How you take know say na dollar? Enjoy your visa. Sure, sir, help me come. How you take know say na dollar? Come, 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 come. Ló ṣe, wetin happen? Me, I get where I dey go na. Kí ló ṣẹlẹ̀? How do you know it was dollar that they stole from you? No be na talk na say dollar na him dey carry from. Mr. Man, nobody mentioned dollar here. Hey. Oh, okay. Ah, sorry, sorry, sorry. My bad. Actually, you get something I no explain to you. Okay. When they born me, they born me with spirit. Ah. So Holy Spirit dey always minister to me. Na Holy Spirit tell me say na dollar they carry. Okay. You dey see say na dollar, but you no know where the thief run enter. Okay. You know wetin dey? You go follow us go station. You go explain more things wey you see. Follow you go where? Officer, search him. Hey, oga, follow you. Hey, oga, which one say follow? That's what see the dollar myself. Which one say follow you? I dey follow you. Search him, search him. Nothing, nothing dey my wetin. Hey, that's Boy, you don't know me o. This is my money. Give me money. Oga, no be my money now. Shut up, you're a thief. Yes. Shut up. Wait, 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 wait. The dollar never finish. The boy give me plenty. Ah. So bring it out, bring it out, bring it out. So actually, na, yeah. No, no. You no go craze. You no run. Oga, na the thief be this. Film am well well. Oga, yeah, yeah. From frying pan to fire. Madam, but I beg, give me two cup of garri. Tomorrow morning I'll give you your money. You don start this thing na new year. No carry my business play. Madam, when I tell you say I go pay you last week, I no pay you. I beg, give me two cup of red garri. Everywhere red. Hey. Madam, I beg, give me two cup of garri. Ah, this one wey you wan buy two cups of garri, him wan buy two cups of garri, and only two cups of garri remain for this my shop o. Who I wan give na? Madam, give who first come now. Madam, give me wey wan pay today. No be person wey go pay tomorrow. One man. Madam. You dey go na, dey go. Madam, so you dey go around dey tell people say if I buy something for your shop, I dey owe you, abi? Yantoka, which kind talk be that now? E get who no sabi you for this area? See, na me you dey talk to. If no be say my pull-out game dey very strong, I for don get your type like nine. You dey talk to me. No be me go beat you. Na my younger brother. And he go put am for your body, woto woto. Ah, no! I no fit take this kind insult. Madam, you be witness. I wan see that younger brother today. I go deal with and deal with you. Still wait for your parents. Who could I go? Where we dey go? Madam, you be witness o. Why grown up man like you go dey behave like gorilla? No worry. They go soon post am once one human being down. Bros, well done. Bros, thank God say I see you. Because I just dey imagine wetin dey pass through for this small boy hand. Nobody go help you handle am. Make we dey go. Na him be that. Afternoon. What's going on here? Junior, I don sweep my room. I don sweep, I don even wash plate sef. You see this small boy? Because I get small body, he see me for where I dey buy garri, dey insult me. Me? He insult you. He insult you. You keep insult am. Bros, bros, hold on. He face one of our family. Bros, wait, wait. Madam! Madam, you hold your phone. Wetin Call my mama. Madam, call my mama. No worry, eh? Na your family house I dey pass dey go. When I reach there, I go tell your mama wetin dey happen to you. Chai, madam, call my mama. Bros, hold on. Madam, madam, call my mama, call my mama. Bros, hold on. Let my mom be aware I'm going down. Bros, madam, oh, hey, flash am. Still na flash am. That's one guy in your area. She's on her period again. Hey! Oh my days. Why now? Okay, I'll send her a care package now. Send her a care package. Hello, Don Jazzy. Don Jazzy, Baba. Jazzy. I mean, let's give our star next hit now. Don Jazzy. DJ, DJ Jazzy. Hi. Are you trying to get pad? Are you on your period or something? Are you okay? Are you whining yourself? Don Jazzy, let me give you a call back. There's some Which kind girl that, let me see music. Please shut up, abeg. Come back later. Bode, I say I actually bought the Range Rover. Wetin this one papa dey talk? I bought it na small thing now. Range, Abba. Fake life. Fake life. My guy, I bought the Range Rover o. Na wetin I dey with like this now. Who is this guy now? Hello? Hello? Shey na eyes dey pay me? Oh. Oga, it's you. It's you. Yeah, it's me, it's me. Let's get in. You are very silly. Oga, pass your leg to your Rita. I could still. Please, let's go. I could still own something. Person go just dey lie. I pour you spit. I follow pour you spit. Ha! Wow. You know, what a small world. I've been. Oga, please start the ride. Let's go. I've been meaning to even tell you. Can you shut your dirty mouth? Shut your dirty, smelling, useless mouth. Because I've been quiet since, abi. We've been behaving like animals since on the streets. Now you're my Uber rider. Please, let's go. But don't Please, let's go. Your dirty goat wig on your head. Are you a human being? No, honestly, see, Oga, don't let me get angry at you because you will not like where I will talk to you. You won't like it, okay? So let's go right now. Person go just dey live unnecessary fake life. Can we go home? You see? To the house? You still get mouth. That should dirty stuff and bleed for nose. You for wire and slap now, na mumu. What did I even really do? Oga, don't let me cut you with the phone, no. You no go slap am. You dey see everything wey I dey show you, abi? Na so military format be. Shey you get? The one wey I send you yesterday, the format, you read am? Yeah, yeah, yes, oga mi. So wetin be IRS? Islamic religious study. Islamic religious studies. I know. I know say na wetin you go talk. Islamic religious studies was for Yahoo. Inside that format, EDD dey there. You read am? Yeah, yeah, yes. Well, wetin be EDD? Ah, IBD dey there. God will punish you. I said God will punish you. Don't tell lie, no shit. Good afternoon. Madam, good afternoon. Good afternoon, ma. Good afternoon, fine girl. Hope there is no problem. There's no problem at all. I actually came bearing gifts. See money o! I take it. I will be this one. You start collecting money from strangers. Do you even know what she wants? Do you know how much is that? If I change am to naira, start to spend am now, wey we dey May so, December, I never finish am. Give me. Madam, thank you very much. Eh? Don't mention. But madam, I don't need to say anything, no. Is there anything you want to buy from me? I didn't come here to buy anything. I saw a beautiful flower in your garden and I'm here to pluck it. Ha! Hope it's not what I'm thinking. It is what you're thinking, no. You know it's been long when you died. Love has finally found you. I'm not afraid anymore. Madam, we have two flowers in this garden. Which flower are you here to pluck? I'm actually here for your daughter. You want marry now? Eh? You have finally made me proud. Oh, Manisha, my container. Madam, please, which of your sons want to marry my daughter? I don't have any sons, so I'm here to marry your daughter. I don't understand. You want to marry her how? Actually, I do girls. Hey! Madam, stay away from me. Hey! Calm down. I'm hot. Give her money back. I dey hot. You tell me. Madam, please, just hold your money first. No, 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 no. I don't take back gifts. I've given it to you. It's a gift. You? Hey, Ada. Daddy. Please, hold this money for me first. Eh? Madam, my bad. Eh? I'm sorry. I'm supposed to offer you orji, like a kola nut. Let me go and get you orji. So nice of you. Our wife to be. Let me get something inside. Na pursue go pursue am o. Madam, you have to leave this place o. You have to leave. My daddy is not going to bring any kola nuts for you. You have to leave o. No, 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 no. That's how they do in tradition. You offer your visitors kola nut. Okay, kola nut, abi? Yeah. Okay, no problem. Stay. No, no. Come and marry queen mother. God of Nazareth! Eh, Ada. Daddy. Where's the money that I gave you? Which money? She collected it back. She collected the money. Dey lie. They no fit find am. They no fit find am. Eh, Ada, come here. Why? Ah, come now. Daddy, she... I no blame you. I blame myself. Goat no dey born fowl. Goat no dey born fowl. All right. Who take her? Who take her? Who take her? You dey worry o. My boss. Ah, Nyash. My boss. Ah, na you I come see o. Na because of that money wey I promise you. Yes, boss. Ah, come tomorrow, everywhere good. Boss, you mean now? Yes. Okay, I'll come tomorrow. Ah, yeah, now. All right. You get money for transport? Ah, boss, na only my phone dey my pocket o. Okay. Don't worry. Boss, Na $5 you give me for transport o. You don eat? No, I never eat o. Na only brush I don brush. One man. Ah, good job. Okay, boss. Thank you. Tomorrow we see. Okay, boss. Aya now. Aye. Ah, my boss. Nah, sure too. Okay. Guy, so you no dey pick my call again, abi? I don get more than 25 missed call. You no dey pick my call again, abi? I no go talk fast like this. See like this, I no go talk fast like this. Okay. Boss, who dey stress my helper? No be Michael? Michael? Wetin Michael do, boss? Michael give me answer. Now you no dey pick my call. You don pick the money? You don pick the money. Now you no dey pick my call. Hey! Boss, okay, you know wetin you go do? Call am again. If you no pick your call, make we go pick am. No, no, you never reach like that. Boss, you sure? I sure, sure. Okay, no wahala now. Hey, boss, I wan drink water. Water dey? Water no dey house. As you see me like this, I be old taker like you. You give me dollar yesterday. Na so life be o. Chai! Okay, bros, you drink water? I go drink. Okay, make I go buy. I dey come, eh? Okay. Ah, you go pack. Hello, mommy. Send that car, let me send it out everywhere I go. Okay, okay. My boss. Ah, Nyash. My boss. Ah, where the water wey you go buy? My boss, make I tell you the truth. That time I come for here so, I just go receive Michael, make you fit receive your money. Ah, na why you send am? Yes, so you don send am? Eh. Yes, so na why? Hope say you no wound am. No, boss. You just fear the crowd. Are you serious? Yes, sir. Oya, come here. This, let me wire something. Put am for that my take house bank. Take house, okay. Clap am, clap am, clap am for Don go run am. Oya, check am. You don send am? Eh. Okay, make I confirm am. No blast now. Blast, eh? Na 1 million you send me o. You are now a millionaire. Ah, but see, for this way you do so, Based on expectation, every good about this year. No wahala. Oya na. Oya na. Aye, le. Eh. One love. Aye. Let's have it. Boss, you cook later. Yes. Oya, dey come. Only one Pluto. Yeah. See, I came here to tell you that I'm done with this relationship. I'm done with everything we think we are doing. You see, I want to carry my things, please. Pluto, leave my road. Leave the road now, I want to pass. Ah, madam, you no get where you dey go now. What do you mean by I don't have anywhere I'm going to? Ah, we need to do one first now. You first do one before you go. Do what? We need to do one. Please leave my road. Which one be leave my road? Oh God, what is this? Ah, please leave my road and let me pass. Please leave the road. Ah, Pluto. How far, greet you. Wetin dey happen there na? Na my babe say you come break up. I say, okay, you come break up. No wahala, I agree, break up. But before you go, make we run one. Madam, you just gree, I no be only one. Please go, joor. Una no better be here, una boss. Leave my road. Ah, madam, just gree na, no be just one. Pluto, leave my road. Which one be leave the road? Make we run one. Leave the road for me, oh God. Make we run one before you go. Run what now? I said I am done with the relationship. I don't want it anymore. What's going on here? So, not my babe. She say she wan break up. I say, okay, break up. But before you go, go do one. She dey say no. That one good. Ah, Pluto, person say e no dey find something, you leave am make she dey go now. Which one dey go? You know how much I don spend on am? Madam, you still rest. Na one e talk. You don fit dey do this thing since. I don spend. Let me see. Just one. Well, one, eh. No problem. You don finally. You don finally. Yet I not do. You were the Castro. Alpha, she no go. Again na yeye again. See, me and other neighbors, we don even plan by ourselves say if she no leave that girl, we go pursue her by ourselves. That girl na water, na winch. Thank God say you leave am. Sugar pie. Hey! It's ready. Okay, I'm coming. She no go again. You don do one, come stay. E dey smoke igbo. Make I dey go back to my side now. You go dey trust man, man, hard down. Let's watch this video. You're close to the house, abi? Yes, yes. Small boy with a big nonsense. You no like make dem give am stress. Oh, Kiriku no dey take nonsense. Oh, Kiriku no dey trust you. Blood of Jesus. Thank you. Oh. So the rubber that. Yes, take. Ah, we did not make money, oh. Maybe better people no come outside today. How much is this now? Na 100 naira. How we go do this one now like this? Yeah, people should take one. Thank you. Say na 100 naira dey, abi? Yes. Okay. Let me keep this one. Let me keep this 100 naira. Thank you, eh? Yeah. Okay. Bye bye. Oh. Small boy with a big man sense. Which kind of suffer is this one? What will I buy with this 100 naira now? And I've not eaten since morning. Ah, God, please help me. No, I don't understand which kind of life is this. You dey beg, you carry Kiriku and Small boy with a big man sense. Let me say you never ready now. How much be this one? 100 naira. 100 naira. Na small bado, take. How much be this one? 200. Kiriku, take. How much be this one? 1K. 1,000? Yes. We make money today now. Make I keep this 1,000. Okay. We all make money today. Ah. We'll still go again later in the evening. But sun too much now, eh? Once evening don reach, una come again, we'll go. Now, yeah? Later in the evening, we'll go again. Bye bye. Oh. Hallelujah. Amen. My sister, good afternoon. Good afternoon. I'm looking for somebody. Abeg, no vex, I no dey see o. I no fit describe road for you. Ah, wait, so you can't see me? No. Oh, the devil is wicked. The devil is wicked. Sorry to ask, were you born like this or what really happened? No. I wake up one morning, I no dey see again. The devil is a liar. My sister, let's pray. Ah. Oga, you be pastor? Of course, I'm a pastor. Oya, make we pray now. In Jesus' name. Amen. Ah, pastor, I can see. Thank you so much. When I was praying for you, I knew that it was a spiritual attack. That's what I tell you. Yes, pastor, it's a spiritual attack. The Lord is good. All the time. Filo Filo. Yeah, I'm gonna go now. Ah, Filo Filo, you dey see? Yes, na. Na lie. What I wear? Red. You smoke Igbo? Yes, you. Una help me thank this pastor. Na he pray for me. Oh, see, I no dey see. Kiriku, I no dey see. No see wetin you don cause. You don spoil work. I'm just doing the Lord's work. No be say you dey do the Lord's work. Na work wey take sharp now you just spoil like this so. Are you style o? Kiriku, wetin you mean na? You no dey happy for me say I no dey see? No be wetin you take chop, Filo Filo. Now you want to chop now. You dey ask me how I want to dey chop. This morning, no be you give me 200 naira. Una say na 1,000 naira. You, I'll catch you for that junction. Shey dey pass there. Just for work, abi. See, God can give you a better business. Abeg shift. No worry, your neck go dey. Filo Filo, no be like so. No be your real face be this o. Na your real face be this. This one, you don't like yourself, abi? Small boy with a big man. So you know what make she dey see now? Like me, dem give am stress o. Kiriku no dey take nonsense, yo. Na him, na transparent cup, na we dey see am. Can you imagine? Yeah, who be that? I dey come, I dey come. I no get toothpaste. I beg, you come beg. Nothing you want come. Say I no get toothpaste now. Wetin you worry? No be toothpaste I dey come dey ask. Sometimes they try hear person out now. Uh-uh. So wetin you wan want? I just say make I come check up on you. Thank you. Because I been check up on your neighbor, whether you get Maclean. He say you no get. Now make I say make I come ask you whether you get Maclean. Get out. Fool. When the person is smarter than you. My bro, why they do like this now? Why they do like this? Calm down, calm. Who is on the phone? You or him? It's my phone. It's him now. Why are you saying these things now? It's my phone. It's my own. Wait, wait, wait. If it's your phone, what is the password? 2020. Guy. Chill, Papa. Permission to be at ease, ma. Sit easy. Oh my God. Wow, Jesus. Go out. Go home. I cannot kill myself. One name. Oh, no, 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 no. No be only na so they take dey do am. You carry phone, but na scope be that o. You don take style sabi the woman password just like that. You can imagine. Just that she's a soldier. Anyways, thanks for watching to the very end. I really appreciate. What's your favorite part of the video? Let's have it right in the comment section. And guys, like I always tell you, Make sure to share this video. It's very important. Share it. Share it. It is important. You understand? And check out my other videos. There's so many of them on my channel. I've got fantastic, fantabulous, cookastic videos on my channel. So check them all out and be a part of this fantastic family. You get me? So see you in my next video, my people. See you in the next one. Peace out.